Bateleji basuibue, bateleji ba kunanga, mioyo yenu mioyi kabidi lelu wa dimua dia matuku dikumi ne asambombo ngondu muibidi tshidimu tshia 2026 dibakanyi nangu dinusombela nuibakula ku tudiomba tua kwetu 7 nangu nushala bakulama mua kubakula tshikosu tshia mina milubu Tuyibanga nangu munda mua ditunga bua kushala bua kunuambila bua se mena kavula mbedi tshindonda ni mena momikela mianda ya lutumu mu majinda a ditunga dia Kongo wa mungalata. Nateki nangu Eliezer Ntambwe Poshi Sharma nyeu mudiata makasa enda abidi mu province wa Haut-Katanga nangananga mu tshimenga tshikulu tshia Lubumbashi. Nangu nushala kumanya bua se muakadila bimpe ne biakana kudi nguvena wa tshina tshimenga etshi mena kavula mbedi wa bukalenga bua ditunga dia Kongo wa mungalata Eliezer Ntambwe nyeu wangatshidi waleji bua se tudi balua bua kujoja anyi kutangila bintu anyi miaba ya balu ba mvita ba ditunga dia Kongo Mangalata ba hakala. Tudi mu province wa Sud Kivu mutudi tunuleja bua se bintu bishilashilangana bilongolola mbua kuakaja bibeba binena ne bikesa bia muina province eu mbiebi binyangakaja kudi tshiluilu tshia ditunga dia Rwanda tshidi tshikuata mudimu ani bakenya natshi mu ditunga dia Kongo Mungalata ngatedi AFC bar M23 nangu nushala kumanya bua se mbienzekela mu territoire wa Kabare bionsu ebi kudi bilela atoka kudi nguvena wa muina province ngatedi Jean-Jacques Purusi nangu nye wajadika bidi bua se bintu bishilashilangana bia kuela kabidi nabi tubudimua mbiebi bikala biambula ne biya nabi ni lukasa lonsu tuya nangu mu province wa Kasai nananga mu tshimenga tshikulu tshia Tshikapa mbua kunuleja bua se tshibilu etshi tshinene tshivu tshilongolola aha mbua kuleja hatoka bintu bidi bua kukezula nabi tshimenga tshia Tshikapa nangu bionsu ebi mbiebi bitakana mu mesu mua ba bipuita bia mu province eu hamua ne ba mena bashilashilangana. Nangu muangata meyi yeya nkabuluku anyi maire wa mu tshina tshimenga etshi nye waleji buimpa bua muina midimu eyeyi. Nangu mine midimu eyi idi ne dina dia projet Tshikapa Bukalanga. Nangu ni bikala ne bua kuambuluisha tshina tshimenga etshi bua tshikala nangu ni mankenda. Tuya lubilu mu province wa Sankuru mutudi tunuambila bua se masungulangana malongolola nangu mu dia matuku muanda mutekete ngondo muinayi akusungula nguvena mulombodi wa tshina tshimenga etshi anyi muena province eu nyembe di lubila kudi kasumbu komekela mianda ya masungulangana seni ngekaleji bua se mu bantu badi bafila mpala ku luina luseka elu nangananga tudi bamona anu bantu baluma muntu mukaji nansha umua nyeu ki muanji kuleja wenda mpala nansha ne wajadiki bua se ku bakadi bafila mpala bakadi nangu nyi bantu batua ku muanda mukulu bulubulu nangu nyeu mushala mutangidila ni kudi mua kumueka muana mukaji udi bua kuloka nyi kulombola muina province eu wa Sankuru. Tshisumbu tshia tshididi tshidi ne dina dia UDPS nke tshivu tshilongolola tshibilu tshinena tshia mufikilu wa bidimu 49. Nangu tshiotshi tshibilu etshi tshivu nangu disekelela dia tshina dia katshia tshisumbu etshi tshikalangana kuoku. Nangu mukatshi mua tshina tshibilu etshi tuamonyi nangu bimfuanyi bishilashilangana bia baleji mpala ba tshina tshisumbu etshi etshi. Nye tshivu tshienzekela a kumpala kua siege watshi a mu Limete ku 10e rue. Mu tshilongelu tshitumbuka tshia tshimenga tshia Kelemi mudi balongi bikala baleja ngendu ya munyengu mu mpala, nangu badi baleja bua se badi ne diangila dia balongeshi ne munga muanda ngua kubenga mu tshienzedi manga mahangadika a difuta mangata kudi bukalenga bukulu bua ditunga dia Kongo wa mungalata ne bangatshi nangu mukanda eu dileji nawu kumpala kua mena momekela mianda ya bukubi mu province wa Kelemi bua amona mua kumbusha halukasa mufundi mukulu wa tshina tshilongelu etshi. Kwetu belela lusumuinu bamba bua se kabotubotu sesa panshi kabuyobola uye nabu mbua kukuambila bua se mbutukadi bamana kuyobola nangu butudi nabu mbua kunuayi munudi bayibakulemu nangu kudi wenu wa tshibidilu mutamba bakuabu ne udiku ne badi bamutamba wewe muyuva bimpe ne bakana elaku tuasakadila kudi Keloro Tshioza Kadima.